Ақпандағы Чеңіз паркында пограничник войсковой ларының 90-ші жылына шығарылған митингті арлық алжы болғаныр, ветераныр, сағамғы тұста служба ешчетканыр, базы шеттір. Аның ар путаныға орты республиканың военкомады хыринді хырық шешпізі тұрғызылған. Чакеренің айға шыққан бастықтар үлкінің ветеранарыны, пазачет пограничниктарыны алғыстап шоқ тұтқанар. Жер су біздің амы шұтасын қайрылып, постың сөзіне тұрыстық тұтынған ұлысты ХКС республика үлгілерінің адынан ша комиссариады алғыстап арлыстық пішіктер шетірген. Бұл службаны апаршатқан олар қайдағыда тұсты ыржыны қырғыдың астырбас үшін шұтастарын персаларға кемделер. Тектің неміз мұңарлы пограничниктер Кавказды, Афганистанды, Таджикистанды, Чешен черінді служба хостыры бұлпаршалар. Иде 90-ші жыл аразына аймақ шалызығыларын ешкін кізілерінің шоларын көксінді қазалған орден медалердіңіні біліп аларға шарер. Пограничная служба на постам за Кавказский пограничный округтың ғары. Адзарская республикада. Батумінің арахнеміз. Анда 5 жыл служит болғым за Кавказеді. Пограничниктарның пінгі тарханы Шибіргі 6 майды 1918 жылды совет үлгізінің на идеологиялы хазназын арашылер шарадығының пасталған. Хырық ол үдік пінгі күнді пөзік технологиялық орын саналша. Аның арда пер халғын жатустарды космостағы шидігілер керілшелер. Анзы көнізінің Россия үлбік хазны бұлшатханының балғалыстығы. Мен Сахалинді, Сахалинский пограничный отряд. Анды. Хитон бір жылдан хитон үш жылға іштері. Ну, пограничный служба, ол сиетік служба. Сиетік болған оқ, конечно. Ой, неміз службаны апарып, шұтастарын персалған оларыны сағылға керіп, бүйін оларының атары арлалғанар. Аға қозы бұ күнді қады служба ешкін арқыстарына тоғазыр оңдай азылша. Мен прай пограничниктерге немі қазық болзындыр. Семьяды прай немі жақсы болзын, балары қазық болзын. Нар путанығылы күнді біз әдөк Хакасиядағы прай пограничниктеріні алғыстап шабыз. Амыр қонықтық, пазы часқылығы болыңар.